Banga bantu ba bamba ne, Nuenu ba chef coutumier ba kuetu, kanuena basua bua ne Kasai ka developper to. Bu mudi mua lusangu elu, kamuena ko bihahu bia bantu balua basumba habu bibaka bibaka anyi? Eh, ndi mumanye ne tudi tuela nshobo kuikila ku mintenga yebe bu mutudi batuangane lelu emu. Ntshienze bu tshimue tshidia tshia kuela ntanta bua kuambila ba muena ntanda bonso nansha badi ku matunga a ba benda bua kubaleja ne, bianza bietu mbiolola kuabu kudi bihahu binene bitudi mua kuhesha bantu badi ne tshia kuenza ntungilu wa wa musoko, bualu biobi ebi bidi bingambuluisha mu musoko. Monayi mulume utu utunuambile nye wakulwei Kasombenge beni wa mamwe tudi ne bakakwena mukwabwe bikala basatu kasona shabanaye Mongo wetu uvua mua kutante mamwe Wamakenda matunga bwendenda Gaston wakulwe Kasombenge beni wa mamwe tudi ne bakakwena mukwabwe bikala basatu kasona shabanaye Mongo wetu uvua mua kutante mamwe Mwene chitolu wa mwamba imunyanya batu bakaba munyanga Kasombenge beni wa mamwe tudi ne bakakwena mukwabwe bikala basatu kasona shabanaye Mongo wetu uvua mua kutante mamwe Mwimbile mamwe Chakulewa chakuimba kwa nyembenga Lexen Lusamba Mwene chitolo wa mwamai Munyanyi wa batu bakaji ba munyanga Elize Mbenga Mwana wa Celestin Kajaja Mbiaku Deborah Kapinga Wakapinga kamuzabaye mamwe Caleb Munyanyi Mulamba wa batu bakaji ba munyanga Nzambi kukupa lungenyi ne meje Gaston wa mamu Bawe wakusamba bisambe mamwe Kwata moyo kwata mukande Gaston wa mamu Chanza cha chipanga cheya mbenga Bana bakutangula ntangu Waba mujingila Philomene ngitabaku Waba Richard Tuasakidila, tuasakidila kudi baluba bonso batulonda bulaba bujima baluba nansha ba ku Kolwezi batu bamba ntumba wa moyi kadi uh, hadi tulonda ikala wamba ne ndi nkulonda muaba kampanda muaba kansanga bakuabu ne bamba ne tshiena ku Mbuji-Mayi to ndi ku Mbuji-Mayi ndi ku Mbuji-Mayi mulua muaba muhia-muhia uh, en diagonale ne Mutombo Dikembe ke mudi muanetu mukuabu wenda muenze tshintu bua ne tuikala tuikisha tusomba tuitshisha kahehela ke mumvua muana wanyi nuleje se kadi nangananga tshiena muenda tshianana to ndi muenda buanyi nusumba henu mpangu muaba eu nusumba henu ma hectare ma concession bualu kabiena mushinga mukole to usumba wibaka heba. Depuis la nuit des temps, certaines langues laissaient entendre que le Kasaï oriental n'est pas un site où l'on peut construire des grands immeubles de plus d'un niveau. Mais l'expérience a prouvé le contraire. Le cas le plus éloquent est celui de l'un des plus splendides et prestigieux hôtels dénommé Hôtel Gloria, construit par un fils du terroir et pris d'un esprit de développement de sa province natale, Kasaï wa Balengele, entendez Kasaï des élégants, où dans le temps, les visites étaient interdites par des pensées négatives, alléguant que venir au Kasaï est un temps perdu, car d'aucuns s'est posé la question de savoir où dormir. Cette question était plus ou moins raisonnable du fait qu'il n'y avait pas d'infrastructure de cette taille, un cadre somptueux, idéal et adapté au standing international pour ainsi laver l'image jadis ternie par ceux qui injuriaient le Kasaï oriental. Le doute n'est pas permis. C'est l'heure de démontrer en répondant à la question de savoir qui aime le Kasaï. La réponse est simple. Il faut lier les actes à la parole, c'est-à-dire matérialiser cet amour au travers des œuvres visibles, palpables et à même d'extérioriser son attachement à sa terre natale. Tel l'hôtel Gloria, ces bijoux qui attirent les curieux et touristes qui se sentent honorés par cet esprit de créativité qui sort de l'ordinaire. La balle est donc dans le camp des autorités politico-administratives auxquelles nous lançons un appel au soutien de telles initiatives pour l'émergence de cet hôtel prestigieux. Franck Cholawetu TV félicite l'initiateur de cette bâtisse qui fait la fierté de tout un peuple. L'hôtel Gloria constitue ainsi un exemple à suivre car construire au Kasaï est un défi lancé aux Kasaïens qui disent qu'ils aiment Fatshi Béton et leur Kasaï. Moyo wanyi, moyo wanyi, moyo wanyi, moyo wanyi munde. Wajasampanda kachiweja wabene ngulu kwa muchi wa bantu magabe beni wanyi wandombele bani Setelesha kuimba kwai mwabana mukaji mulala chikunda bwanga mukazantala mumbuya kasemba ng'ombe batwe mukazambenga muye mwabakai mumbuye benga telesha kujile kaso etu nitababwe muntu mukola wa jitungu ulama kompanye mujitunge asala chimwene nuchebe chiwamba chinyi mwene bitu mukalenga bantu mfumu wa jitungu kulombele yepo wa misumba akuva lunga nyine meshi akwelele bidi muni ngondo tatu mwene chanzo cha jivaka cheye mamwane Mama we katsombenga katuye kwetu mwene kaso bitwe katuye kwetwe Mama we katsombenga katuye kwetu mwene shambuya bitwe kasemba ng'omba Mama we katsombenga katuye kwetu mwene bigile bitwe luba ya mumbui Mama we katsombenga katuye kwetu mwene kama bitwe zambi wa misumba Mama we katsombenga katuye kwetu mwene longagalasi bitwe mufunja mikanda Mama we katsombenga katuye kwetu bina mwene bilengu bitwe bile kuyita bilelo chile Mama we katsombenga katuye kwetu mwene bitwe Bota ngoma wende bilo toye mata muche muno chembedi. Toi. Afrika tusambile Jinja mema ja wenu wachibijilu balansa moshindu mongo jalo akaza kuimba Nyonyo muchibidiolo mana bena soka Papa mutuluma muntu nalo kujuma na papa anyuma lo kujeza bonzabi. Chimoku pamoi yafanga wetu chola. Franga wetu chola. Beta masas, beta lisusu, bare bajalu, bare bandeko, bana cham, bena musimisa, bana na wangata, bena bakwaja. Efase sase. Kana mama yemu. Longue histoire. Vamos lá, rota Freddy Blablos. Lele, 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 Fabien Mutombo, lele, lele, Shababa, lele, Chibavugai, Chibavugai, Mochiwadora, Chibavugai, Chibolere, Mochiwadora, Dile. Wamugala sante sabuna, lila. Kijana Jiwuleyi Kijana baba kuluga mochi wa maja Baba baba kuluga mochi wa maja Chibeleza nyulala Nigo nyuga jiwuleyi Tuma mboma mwana wa papa mboma. Mama baba tulala Itako. Mama baba tulala Maison Fati Maison Fati wa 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 Yeah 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 my yeah yeah Chije bafungi banda baga Chipelasa bafungi banda baga Wabaganga bafungi banda baga Chipelasa busabu hanyi bununga nei Wabaganga hanyi wima bagai Chipelasa hanyi bwalugai Nganyingele meiba ya ya balpo Bana bahuyatilo. Idrissa Mugadi Didila. Wakwabakaye babengakuna Grand chef wabakwa Bana chafu kabeyanga shama Mwatata mwena kayemba banyina kabena balanga bwena Jampola mboma kubakwa tumba mubashi Yimba jaku baba kagimbe Chibele sabakwa ngawunji musweba ngoshimela baba Yatipe. Bayaba kashijibo mundala mubisambe Jengushangeza mukulu Nasaba kutayingi ndaluka mabakuma basangana bakajijibo Kuloka musene Bakobune muyihoma Ichile muyikwenda mukotwana Lufula buwando mbela twana Niko wetu ungo kujila kwaye Jije mukasa watatu umba muna kujila Nino wela mwayi wanyi Mukasa watatu Jije wetu ungo kujila kwaye Jiri mamu yimwa bakaye Mwambila beye wa beye Mukulumpo unga kujila kwanye tambua Wokusisa mbolo kai Tambua kusisa nomwele moyo wanye tambwe Wokumbushimaye kubakwa Kwa bavenenga ndinesa mawesha Kwa bailunga chivulu Efase sasa sima bunduki. Beta basas. Beta lisusu. Bare bajalu. Bare baneho. Baba bwanga tena kawumba kujila kwa Yatiperas. Mama duwe tumfa muda kujila Mama dumu yumwa bakai Mama duwe tumfa muda kujila Bana ba Londres nu yinu bela moyi manaya Champion wa mambo Areye tumfa kujila kwa Aramondo umaje kubigila nako Bakubanamba kaji baya Edware muyimwa bakayi ngongwe Wokubelishika Edware mwangu numwele moyi wanye Majinamba mishila baka bofujini Baya yetukuma chimono cha sembude. Kachandikashi. Kaka kaka we Sina power. Chimono cha sembude. Kachandikashi. Sina power niu. Matutu tukuma chimono cha semwa chipele semwa hulu. Baya yetukuma chimono cha semwa chipele shamanile. Yateshe. Yazebe. Tendini chimono cha semwa. Yazebe. Tekasha. Yateshe. Tekasha. Yazebe. Sange kababa wakulo. Sange chila. Yateshe. Tekasha. Yazebe. Nakala babu ngashe mubenga bako Wabala wanitas. Jinange eh Jinange eh Kati seng Ena Wakamana kakangela po Tatu kashama kangonde chanyi kwa jitatu Dukusubya boya ya mukwachina Holubemba Ujinendo kwenda munda kakutabila utokonya kwa Lekela imungu ngasho kuna bilele Mwamba ndefu chilo kumutu wo mutu munana Lalo para kuba kwa chimune Kabeya ngashama numwele moyi we Ilunga dese mujitunga Eritede ka mujitunga baba Wela katun Seto mabukuna wachala. Bana bagwimba nabo bashala bashinga bonde Kaji bakashi baselamba kajonela myaba yabo Tulaye mashinyi ndundu bantu noteka pabino Bana bakashi bayakuma bakaba basela balela banwinyi kamena Chikondo cha misongo nganyi wotwe besa Patrika mamo kaye wahu. Napolo mbahu. Kaka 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 we Baba kwa madindile. Kuna hu. Jean-Pierre mamo kanindile. La Jeanne Mumba. Bossa luka DRF maison logique. Mama gonga je kubambila tani Ba Felix Tshisekedi Tshilombo Yeye ke mfumu wa bena Kongo Bena Kongo fakala tingenga njatu chef Baba baba bena mayando ni mashini tetu na makalo Freddy Samuna. Nicolas wetu chimono cha semu. Nikokulwa kufula bonhulo. Kulwa. Jefa Chibanda. Jefa Chibanda. Agona. Lela na face makasi moto abimaka vedette. Wibile ye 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 iwe. Jaule ja buye kwecha wibile. Agona. Jije wanyura. Waba gwanga jituga itiye. Yasmena sawa baba. Tulichala tangwa bakagulu. Wana wabagwaga tunala nyuchawe. Bona bangubeye Tato bangubeye Bona bangwayaye Tato bangubeye Batula chakaji pamoyo aliusewu Kaka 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 we. Sina power. Wana wabagwana wana wantu mbela yaliusewu ngata Bona bana bayaya babagaya Chibelasa bana bayaya babagaya Bona machena nene bagabwana to Bona machena nene bagabwana Asabila makola. Shamba kumotolo no Asabila. Asagaye wagakoga Olayire. Nimigila balansa wena muyo Dubla pumu. Kasari kanyebe shala wantu mbela yali musungu Fota kaka mwana mabane Kumwana malu Kubagala. Mema kumwana malu Fota bangwe Tato bangwe Chipelasa bangwe Tato bangwe Batula changa jipamoyo Sekumba mashanga clair. Mwana wa babwana wana wantu mbela yali Effacez ça c'est. Beta masas. Beta les choses. Bare majam. Bare majam. Haba tuni shirwe. Shirwe. Hada mshanda ni chumba. Shirwe. Sangara de kuta ni chumba. Shirwe. Sangara mamu ni chumba. Shirwe. Sangara mamu ni chumba. Shirwe. Shirwe. Wabukala votre fedi wale na sote Lele. Lele. Chipela sa. Lele. Lele. Chipela sa. Chibamugai. Chibamugai. Mocha dola gile. Chibamugai ni mutolele. Mocha dola gile. Lele. Lele. Akompanya tera gile. Lele. Lele. Papa meshawaji jina maji. Chibamugai. Chibamugai. Mocha dola gile. Cedra, Cedra. Chibamugai chibolele. Bureau de service. Mocha dola gile. Nasema pichuma na matama. Junior Misapika mwa ela shima. Elmado. Au rassemble. Samodaya. Teo Kabongo. Bana Canada. Teo Kabongo. Le monde entier. La balance retournée à 60. Eye, eye. Ikowetu bana bahuya Slimana lesa ni chikondo chebachu Amana bini yesa Amana bini yesa Amana bini yesa Mama Chichi Kule kule Bela Sefira Kafindo Ndongamu wetu wa kwetu kakujiminyi kwetu wa kujiminyi twakwila bwa Kasai konso sombelo wa kwetu kabukulu ka kwetu mushindu kayi wa kuyisha kwetu kumpala lelu nji mwabo mukwabo mwaba mulengesha bimpa bitamba kudi muntu wa mukongo muntu kayi muluba to kadi muntu wenze tshintu tshimpa tshia bantu basomba pinyo umva bantu kabamba no bashefu bakwetu tueteka batu batunanga batu bananga bisamba bikwabo fumu wetu wetu awu fumu jinanga Njimbikidibwa shefu Ilunga Lusango, shefu wa groupement wa bakwa Kalonji Lusango badi basanginyibwa mu secteur wa Mulenda mu territoire wa Lupatapata. Twasakidila mfumu nji mumona mwabeu twetu bala kusambakana chifumanya ninkuheta to kaji mwabeu hadi chini nanga nanga. Njumani mwabeu hadi muchituha kitu jibahesha ku mwanetu Kiro wa Kibari mwaba wa ntungilu wa enda malu adi mwa kwenza nawo adi mwa kuikala ambuluisha koku province wa Kasai Oriental. Ke mwaba tusangi bwe. Banga bantu babamba ni nyondo ba chef coutumier ba kwetu. Kanyo na baso ni Kasai ka développer to. Kanyo na baso ni tu développer Mbujimayi to. Bu muji mwa lusangwelu. Kamona ko bihaho bya bantu balo basumba habo bibakanyi. Njumanya ni tuji twela nshobo kuichila ku mintenga yeba muntu ibatwangana lelu emu. Nkienza buchi mwa chija cha kwela ntanta. Bwa kwambila ba mwena ntanda bonse na shiba jikumatunga babenda. Bwa kubaleje ni byanze byetu mbyolola kwa bukuji bihahu binena bitu mwa kuhesha bantu bajinyi cha kwenza ntunugilo wa musoko. Walu byo byebi biji bingambulisha mu musoko. Nkaji muna njinga kijila benyi mu groupement wa nyemu bayita bunyi kwichila ku mwanetu Kiro. Ku jimuhesha ja mwaba niyehenda kuteka mu kyenzelu kya kwakaja ku mwabao lelu yo kujitinyi bantu kampanda bavu kabayibele meshi baji bakufika mu groupement wabo kwa kalonji lusango to baji bafika hoho bamuna bintu bikala bilengela. Ngele menji ni meme mwikala mwa kuheta bantu bikala nasha bumu ji president Kiro nasha batano basambombo njingele menji ni groupement wa njuma kushange musango mwehela muntu ngilwa Kasai. Chato tuwenza nchani mwabeu ujini avenir mwabeu na wikala mwaba mwimpa na kuenza bieba bwani uheta 1 hectare mwabeu heshi 25 sur 20 weba wa wibaka heshi wenza bujimi yibamona hano ni bamona bwani nyikile mema ni chef afila bihaho nwenu basha kula kufuta ku ndambu ndambu anu nwenu kongolo mulaji sima munyi nyikila ni chef kalonje maweja sima munyi nyikila ni chef twetu bansonga luma ba Leticia Ngalula banganyi banganyi ba Joël ba, bimpa tuenze bintu bya nunkweu bwali bijini lumu ikala batatu yetu nikaba ba bienza to twetu bienza ikala moyi mu bivumu batatu yetu twetu bansonga mani bansonga kaji katukaji moyi mu bitu tushintula ikwetu nibateleja bihawo kabena mushinga mukola to mushinga muteketa maya nunuke ba maya nzabadi mwabeo bianzi bya groupement mbiolola muntu ujulu anu mu groupement yikumana chef wa groupement kuyikila kunenda chef wa groupement kusangana kumwita bujula mwa kumuhesha mwabanyi kumuhesha mwabo ba mama bonso batu batulonda ni ba papa batu batulonda ambila ibana benu miabijiko kuna sha $500 1500 2000 2500 kubanda miabijiko nweza ba mwana sheni nusumba mujiko ani nweza kasumba nusumba nweza si mimpa si bien za mimpa bwana njano ba chef ba kwetu mbabi ba chef ba kwetu mbabi meme ni chef oh ba chef ba kwetu baba tu compliqué bijinu ngwe chef nyewa mani lwai nwamba i projet wenchi nunuke ba kwenzi ni majimi miaba nyo ye ya majimi chef twafika anu ni weji ja kukumbaja kubinji chimu kwebesha to ndingi ja kukumbaja ndingamba ni Bana betu badi mua kumvua bu ne tudi tuhana muaba, katuena tuhana muaba to. Udi dijinga ne muaba udi ulua yeye kudipresenter ku ku groupement, adi groupement umunangana nenda, groupement udi ne tshia kumuhesha muaba. Yeye eh, tu cede muaba tshianana, mais yeye udi udi ne tshia kufila mukele wa bukalenge biakudia bia banotable. Yeye kutunguluka ne mudimu wenda udi mua kuenza munda mua groupement. Nanku bianza bietu mbiolole tukeba bantu ba buena bu nunku. Tukeba muntu wa tuha muaba wenza, tuha muaba muntu muntu wasa, tuha muntu muntu wenza mushindu udi muenze emu. Bamama badi mu terrain baita bungi badi benza midimu, badi balamba eku badi balamba, badi benza eku badi bienza. Badi bamba ne kuetu kakujiminyi. Badi bamba ne ndima kuetu ndima kunu. Nanku bantu bikale ne principe awu udi kabidi muikale muimpe bikole menemene, udi utuambuluisha, bianza bietu mbiolola bindila bana betu badi dijinga dia kuenza habu bintu bia buena bidi Kiru muenze ebi, badi mua kulua kumunangana ne chef wa groupement wa kwa Kalonji Lusangu kumukuatshilabu dijinga diabu, chef kubuela mu nzubu kuyikila ne notable yenda. Kumona mua kuha bana betu mua buikalabu bakeba bua bobu kuenzabu tshikala bajinga kuenza tshidi tshikala kutshiambuluisha province wetu wa Kasai Oriental, tshiambuluisha territoire wa Lupatapata, tshiambuluisha secteur wa Mulenda ne tshiambuluisha ne groupement muine wa Bakwa Kalonji Lusangu. Bualu mema lutatu lundi nalu ludi anu luanyi, bantu badi anu kuetu baba tukomplike kudi bamfumu, tukala tuya nansha ku plateau de Bateke ku ba Congo tukenza madimi, bualu atu tulua bua kuenza madimi muetu bintu kabiena bikuata to, kadi bamfumu abu tuetu bafile mikela bafile ne ne bivua batulomba ne sabanga ke mudi mona bantu ba bungi bakadi benda benda banyema babasha development wa kuetu badi anu ba ba chef ba kabukulu kadi mfumu nya wa diakuidi eh, tuasakidila mfumu bua kutuesha diba dieba tshiemanya mutu bufuka anyi Eh, mu groupement wanyi mudi bufuka bua bungi ne mudi mukuatshika bintu bia bungi mudi bakidima bayita bungi tetu bakuabu kitudi etshi tshidi anu tshia madimi ne kumuna bionso abi bidi bienzeka munda mua groupement bishiwashiwala. Groupement wanyi udi ne bufuka bua bungi tuonso tuikala ujinga mua kukuna udi ukuna tshidi tshikukuatshikila. Tuetu benza buanyi bantu dikumi muaba kampanda tuibaka, dikumi muaba kansanga tuibaka, bibienza disanka, bibienza disanka. Kanuteketshi to kuetu kakujiminyi to. Ni kutu muanji kudiabone, udiabone koku ku ndongamu yetu, upartage, utumina bana betu bakuabu ba ba baluba badi kabayi bamanya to buanyi kuetu kakujiminyi. Mukulumpa anu wewe muakula yeba diyi ba tuafiki ku ndekelu. Mema ndi Kabeya Lukumuene. Ndi PO. PO. Ah, chef asi wa chef Ilunga Lusangu. Voilà. Ndi tshindonda tshienda munda mua ditunga dia bakua Kalonji Lusangu. Ndi nsakidila muanetu Kiro wa Kibali bua development udi mutuenzele munda mua musoko wetu eu. Tulomba badi miaba mila bakuabu ne banga badi abu dijinga bua kulua kuetu kuneku balua tusomba nabu mutudi basomba ne muanetu Kiro eu. Nanku tutulomba musoko wetu udi ne ditalala dia bungi, udi ukuatshika matala, udi ukuatshika tshiomba, udi ukuatshika tumbela, udi ukuatshika nkunda yonso. Bufuka budi muomu 100%.